Ара, кхидий. Я, де дукха. Ца хеддаш даьхкинчу догӀанаша дестийначу шалажа хино кхерамна кӀел яьхьна Нохчийчуьрчу ТӀехьа-Мартан кӀоштара Катар-Юрт, ШаӀми-Юрт. Оцу хьокъехь хаам баржийна махкарчу прессо, орцан министраллин Нохчийчуьрчу урхаллин пресс-векалтана тӀе а тевжаш. Сийсара мангал-беттан 7-чохь хи лахлуш хааделла, боху урхаллехь. Шина юьртарчу бахархойн хӀусамашка а кхаьчна хи, къаьсттина шалажа хин гергарчу керташка, боху орцанхоша. Нах чохь бехачу цӀеношка, гонахара кхийолчу гӀишлошна чу хи ца кхаьчча, ШаӀми-Юьртахь дохийна тӀай, аьлла бу орцанхойн пресс-векалта хаам. ТӀай дӀадахьа. Ара. Орцан министраллин векалша дийцарехь, даккхий догӀанаш дилхина Соьлжа-ГӀалахь а. Цигарчу цхьана хӀусам бухе кхаьчна хиш, амма уьш дӀадаьхна Ӏедало. Хьостанаша дийцарехь, серло яйна хилла догӀанаш доьлхучу муьрехь коьртачу шахьарна уллерачу Алдахь, амма иза сиха меттахӀоттийна. Нохчийчуьрчу орцан министраллин векалто хьалхо хаам баржийра бахархошна, кху беттан 6-чуй, 7-чуй деношкахь даккхий догӀанаш, ницкъала мехаш хир бу махкахь аьлла. Иштта хаийтира хиш хьаладовр дуйла а, лаьмнашкахь латтанаш текхар дуйла а.